Niun dos hende muher ta mescos, pero algo sigur nan tin den comun, e escogencia pa sapato, y no solamente un par, sino varios. Luci fabuloso p'e temporada aki di fiesta cu Ladies Choice. Nan a caba di ricibi nan coleccion mas nobo, cu ta inclui e strappy heel aki yena cu piedra y combina hunto cu su tas, tambe yena cu piedreria, perfecto pa bo night out. Of si bo kier pone mas intensidad den bo estilo, e heel aki color cora ta perfecto pa sea den dia of anochi, facil pa combina cu e tas cora, full di cuero cu detaye di oro. Pa un look excentrico, check out e ankle heel preto aki hunto cu su cylinder bag cu studs di oro pa duna bo un look extra extravagante. Y si bo ta gusta un look mas suave, e low heel aki ta super comodo hunto cu su tas cu detayenan di flor, cu ta duna bo un look mas casual, pero a la vez classy. Nos ta den un temporada di e tema colorido. Fuchsia hat aki sigur ta duna e highlight na bo outfit, combina cu e minty green low heel, cu punta di oro, cu su blue stripe bag, pa un look refrescante. Y ora ta trata e Nicole Lee bag, bo por combina e tas aki cu diferente tipo di sapato. Y sigur mescla diferente color cu ta pas cu e outprints nan riba e tasnan. Solamente obtenibel na Ladies Choice. Si bo ta buscando diferente estilo y colornan bibo, Ladies Choice tin un coleccion enorme di tas. Ademas di sapato pa combina pa cualkier ocasion. Tambe flats comodo, di color neutral, pero toch super classy pa combina cu un Nicole Lee backpack. Of un estilo menos casual, pero a la vez comodo tambe. Check out e tas bruin cu studsnan color oro. Hunto cu su sandalia, fabuloso. Cera bo anochi cu e clutch aki y cu su sapato silver, cu sigur lo pone tur mirada riba bo. Pasa na Ladies Choice y aprovecha di update bo vestuario. Moda, moda.